bansai mahkota sisia hidup di kampung pengangguran. Yo nandi anja karajo dia lila dia untung menjadi perubahan. Mandi anja karajo dia lila dia untung menjadi perubahan. Kalau nak tahu padanya lado tulia jale asin no garam. Karan tahu orang nasib dibawa pado di kampung pengangguran. Karan tahu orang nasib dibawa pado di kampung pengangguran. Pitunjuk nanyo pangaja jakin mancoto dape sagadang abu suko baronggo utang nambah lamu bagan tuang bati kapado pao tagan tuang rasa kio bau sao bagan tuang bati kapado pao tagan tuang rasa kio bau sao. Nan dijajah mangkok dikisai buah palo di tengah ladang. Nan dia badan marasai isu badan indah tagamang. Nan dia badan marasai isu badan indah tagamang. Kalau nak tahu padanya lado tulia jale asin no garam. Karan tahu orang nasib dibawa pado di kampung pengangguran. Karan tahu orang nasib dibawa pado di kampung pengangguran. Pitunjuk nanyo pangaja jakin mancoto dape sagadang abu suko baronggo utang nambah lamu bagan tuang bati kapado pao tagan tuang rasa kio bau sao bagan tuang bati kapado pao tagan tuang rasa kio bau sao. Nan dijajah mangkok dikisai buah palo di tengah ladang. Nan dia badan marasai isu badan indah tagamang. Nan dia badan marasai isu badan indah